إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Sidang Jumat rahimani wa rahimakumullah. Di antara bentuk-bentuk rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya, Allah menjadikan waktu-waktu ketaatan. Di waktu-waktu ini Allah melipat gandakan pahala kepada hamba-hambanya, dan Allah Subhanahu wa taala menghapus dosa-dosa mereka, dan mereka dibebaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dari api neraka. Di antara waktu-waktu ini adalah Yaum Arafah, hari Arafah, hari yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, hari yang begitu banyak keutamaannya yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an dan disebutkan oleh Rasulnya sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis-hadisnya sahih. Di antara keutamaan-keutamaan hari Arafah, yang pertama, hari Arafah adalah merupakan salah satu hari dari Al-Ashhurul Hurum, bulan-bulan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna 'iddatash shuhuri 'inda Allahi 12 syahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum." Yang artinya adalah sesungguhnya jumlah bulan di sisi Allah Subhanahu wa taala ada 12 bulan fi kitabillah, dalam ketentuan Allah Subhanahu wa taala, sejak Allah menciptakan langit dan bumi. Minha arba'atun hurum, ada di antaranya adalah bulan-bulan yang haram atau bulan-bulan yang mulia. Bulan-bulan yang haram ini adalah Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram dan bulan Rajab. Kemudian yang kedua, hari Arafah merupakan salah satu Ashhurul Hajj, salah satu hari dari bulan-bulan haji. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Al-hajju ashhurun ma'lumat." Haji itu adalah bulan-bulan yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bulan-bulan haji itu adalah Syawal, Dzulqa'dah dan Dzulhijjah. Yang ketiga, hari Arafah adalah merupakan salah satu hari yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam kitabnya. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam suratul Hajj, "Liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat." Yang artinya adalah agar mereka menyaksikan segala sesuatu yang bermanfaat bagi mereka, dan agar mereka menyebut nama-nama Allah Subhanahu wa taala fi ayyamin ma'lumat, di hari-hari yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-ayyamul ma'lumat, Ibnu Abbas menjelaskan
Ashr Dhul Hijjah, 10 Dhul Hijjah. Yang keempat, hari Arafah adalah salah satu di antara 10 hari yang Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengannya karena kemuliaannya dan kedudukannya yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wal fajr wa layalin 'ashr." Demi waktu fajar dan demi 10 hari. Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu mengatakan, "Wa layalin 'ashr," yang dimaksud adalah innaha 'ashru Dzul Hijjah. Ini adalah yang dimaksud 10 hari dari bulan Dzul Hijjah. Yang kelima, hari Arafah adalah salah satu hari di mana amalan-amalan kita merupakan amalan yang terbaik di sepanjang tahun. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ma min amalin azka 'inda Allah 'azza wa jalla wa la a'zamu ajra min khairin ya'maluhu fi 'ashri Dzul Hijjah fi 'ashr." Qila ya Rasulullah, "Wala al-jihad fi sabilillah?" Qala, "Wala al-jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi syai'." Rawahu ad-Darimi wa hasanahu al-Albani. Yang artinya adalah tidak ada amalan-amalan yang dilakukan oleh seorang muslim lebih baik daripada amalan-amalan yang dia lakukan di 10 hari Dzul Hijjah. Seorang sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala juga tidak bisa menandinginya?" Rasulullah mengatakan, "Walal jihadu fi sabilillah." Berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala juga tidak bisa menandinginya, kecuali yang bisa menandinginya, yang bisa menyamainya adalah yaitu seseorang yang keluar di jalan Allah dengan hartanya dan jiwanya dan tidak ada satupun di antaranya kembali. Hanya ini yang bisa menandingi amalan-amalan pada 10 hari Dzul Hijjah. Kemudian ikhwani fi din azakumullah, yang keenam, pada 10 hari Dzul Hijjah atau pada hari Arafah, Allah Subhanahu wa taala menyempurnakan agama ini dan Allah Subhanahu wa taala mencukupkan nikmatnya kepada hamba-hambanya. Sebagaimana Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu, bahwa ada seorang Yahudi mengatakan, "Ya Amirul Mukminin, ayatun fi kitabikum taqra'unaha law 'alaina ma'syar al-yahudi nazalat lattakhadhna dhalika al-yawma 'ida." Wahai Amirul Mukminin, ada suatu ayat di kitab kalian yaitu Al-Qur'an. Seandainya ayat ini turun kepada kami bangsa Yahudi, maka kami akan jadikan hari turunnya itu hari raya. Lalu Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu mengatakan, "Ayu ayah? Ayat apa itu? Ayat yang mana itu?" Subhanallah, lihat ayyuhal ikhwah, seseorang seperti Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu bisa lengah tentang ayat ini sehingga dia bertanya, "Ayat apa itu?" Dijelaskan oleh orang Yahudi. Ini adalah sesuatu yang luar biasa. Itu berarti bangsa Yahudi mereka tahu bahwa agama kita ini adalah agama yang telah disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang Yahudi itu langsung membaca firman Allah, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina." Ayat itu adalah firman Allah, "Hari ini aku sempurnakan untuk kalian agama kalian dan aku cukupkan untuk kalian nikmatku dan aku reda Islam sebagai agama kalian." Lalu Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu mengatakan, "Kami mengetahui di hari apa ayat itu turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat itu turun di saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wukuf di Arafah dan pada hari itu adalah hari Jumat." Yang ketujuh, hari Arafah terdapat di dalamnya puasa hari Arafah. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya tentang puasa hari Arafah, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, puasa hari Arafah yukaffiru as-sanata al-madiyah was-sanata al-muqbilah. Puasa hari Arafah
menghapus dosa 1 tahun yang lalu dan 1 tahun yang akan datang. Kemudian yang ke-8, hari Arafah merupakan hari raya bagi orang-orang yang berhaji. Sebagaimana Rasulullah SAW mengatakan, Yaumu Arafah wa Yaumun Nahr wa Ayyamu Mina. Hari Arafah tanggal 9, hari Nahr tanggal 10, Ayyam Mina, hari-hari Mina 11, 12, 13. Rasulullah SAW mengatakan, ini adalah Idul Ahli Islam, hari raya yang khusus bagi kaum muslimin. Kenapa Nabi mengatakan demikian? Karena hari Arafah itu adalah ayyamu aklin wa syurb, di mana di hari ini kita makan, minum, bersenang-senang dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala serta senantiasa berzikir kepadanya. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده أما بعد. Sidang Jumat yang dirahmati Allah, yang ke-9, doa pada hari Arafah adalah merupakan doa yang terbaik. Sebagaimana Rasulullah SAW mengatakan, khairud du'ai du'a yaum Arafah wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Yang artinya adalah sesungguhnya doa yang paling baik adalah doa pada hari Arafah, dan sebaik-baik ucapan yang aku ucapkan pada hari Arafah itu adalah la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Yang ke-10, pada hari Arafah Allah Subhanahu wa taala banyak membebaskan hamba-hambanya dari api neraka. Sebagaimana Rasulullah SAW dalam hadisnya mengatakan, ma min yaumin akthar min an ya'tiqa Allahum fihi minan 'abdan minan nar min yaumi Arafah. Rawahu Muslim. Tidak ada hari-hari di mana Allah Subhanahu wa taala banyak membebaskan hamba-hambanya dari api neraka seperti hari Arafah. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Kemudian yang ke-11, pada hari Arafah Allah Subhanahu wa taala membanggakan penduduk atau orang yang berada di Arafah kepada semua penduduk langit. Sebagaimana Rasulullah SAW mengatakan, innallaha yubahi bi ahli Arafat ahlas sama. Rawahu Ahmad. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala membanggakan orang-orang yang ada di Arafah kepada semua penduduk-penduduk yang ada di langit. Maksudnya kepada semua malaikat-malaikat yang ada di langitnya, yang tidak ada orang mengetahui jumlahnya kecuali Allah Subhanahu wa taala. Kemudian keutamaan yang terakhir adalah hari Arafah, di mana syaitan pada hari itu sangat-sangat marah. Ini sebagaimana dijelaskan oleh Rasulullah SAW kepada kita ketika dia menggambarkan keadaan syaitan pada hari Arafah. Rasulullah SAW mengatakan, ma ru'ya syaitan yawman fihi asgharu wala adharu wala ahqaru wala aghyadu min yawmi Arafah. وما ذلك إلا لما رأى من تنزل الرحمات وتجاوز الله عن الذنوب العظام إلا ما أري يوم بدر. قيل وما رأى يوم بدر يا رسول الله؟ قال أما إنه رأى جبريل يزغ الملائكة. رواه مالك والإمام البيهقي. Yang artinya adalah syaitan tidak pernah nampak di suatu hari dia lebih kecil, lebih terusir, lebih hina dan lebih marah melebihi hari Arafah. Kenapa demikian? Rasulullah menjelaskan, karena dia melihat begitu banyak rahmat Allah Subhanahu wa taala yang turun pada hari Arafah, dan begitu banyak orang-orang yang diampuni dosa-dosanya
oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari Arafah kecuali apa yang dia lihat pada hari Badr, peperangan Badr. Lalu sahabat bertanya, apa yang dilihat oleh syaitan pada peperangan Badr itu ya Rasulullah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan dia melihat Jibril alaihissalam mendorong para malaikat-malaikatnya untuk berperang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma 'izzal islam wal muslimin wa adhill asy-syirka wal musyrikin wansur 'ibadakal mu'minin. Allahumma 'izzal islam wal muslimin wa adhill asy-syirka wal musyrikin wansur 'ibadakal mu'minin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين. اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب والدينا والمسلمين جميعا يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأزواجنا وأمهاتنا وأولادنا وجميع المسلمين والمسلمات من النار يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وهيئ لهم البطانة الصالحة التي تعينهم على الخير وتدلهم عليه يا رب العالمين. اللهم تقبل منا صيام رمضان وقيامه. اللهم تقبل منا صيام رمضان وقيامه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.